Trahan žetvan, kratki vokalni hitovi. Nema priče, nema rečenica. Vokal perkusija. Suhi hard kick, bez suba metalni rambal. Kratki eka bip kao metronom. White noise sweep. Nema vokala, samo bip. Kick brus rambal puni. Acid linija low filter. Rave hot 16th. Rembeski astal. Ženski vokal u ritmu kao stab. Kick brutal. Acid otvoren, čereš porten, pistoze na rumble. Raj sirena tiho u pozadini. En vokal hit, jednom u 8 taktova. Ik, bip, bip, side chain na kick. Kick ostaje, acid mute. Samo hearts beep, napetost, odem bez vokala. Kick pijem. Beepin otrčjor. Acid full open. I neslijan mate. Je ženski vokal. Pičan, granuliran, kao pic. VA koristi ga kao perkusiju, ne kao glas. Kick još tvrđi. Acid lit screaming. Hard stop na kraju. Zadnji vokal. Obdukciju. Isečeno na 3 dijela. Glitch.